Deuer Mathis, sell ur boked zo e-men dorn, na flamm ur liv hag ur roz-mañ lâret 'vez satin. Huek ha kri war un dro. Prenet 'm eus ioñ àr ur marc'had aze. Sur e plejo da'm dous. Joe he devo doc'h ma frofig ha me 'n em gavo mui eürus evañ. Poar bleso dija unan a oa un daou. Ni boa 'n em gavet e gouel bras ur roñsed e Gurgan. Ouient ket ken lâret perak oan-me oet du-se. Atav oa ket abalamour d'ur roñsed. Dont ket bet james ker sot-se gante. Netra drol neuze ma oa doc'h ur meried e sellen dreist pep tra ur werz-se. A-benn oan bet skoet dibravite, didaoulagad velouz, diselloù lugernus. Met penaos tostaat dezhi? Kredet em boa monet d'he goulenn d'ober un dro dañs ha lañset an traoù, setu. En ur lod e oamp e chom a-houde daou vloaz bremañ. Ha drol a-walc'h eo, met e Gurgam, just er lec'h m'hor boa welet ketañ, hon eus kavet ur ranndeiz. Eno hon eus gwraet hon nec'h bihan. Fiskal emgavañ enta. Oh, fach e vez etrezomp ur werenn amzer ivez, forset mat. Met kement-se a bas ker bihan evel ur barrad glav e miz Mae. Adal ma paeo. Un tamm taran on gant ma istorioù karantez. Marse 'teus-ti doare unan da gontañ din ivez, 'teus ket? Mem Loeiza, me oar goañ, 'vez pechet gant ur gelionenn dall, ur boser a Wened, 'lârer. Poent 'm eus e kordenn, me lâr dis. Deuer Mathis, sell ur boked zo e-men dorn, na flamm ur liv hag ur roz-mañ lâret 'vez satin. Huek ha kri war un dro. Prenet 'm eus ioñ àr ur marc'had aze. Sur e plejo da'm dous. Joe he devo doc'h ma frofig ha me 'n em gavo mui eürus evañ. Poar bleso dija unan a oa un daou. Ni boa 'n em gavet e gouel bras ur roñsed e Gurgan. Ouient ket ken lâret perak oan-me oet du-se. Atav oa ket abalamour d'ur roñsed. Dont ket bet james ker sot-se gante. Netra drol neuze ma oa doc'h ur meried e sellen dreist pep tra ur werz-se. A-benn oan bet skoet dibravite, didaoulagad velouz, diselloù lugernus. Met penaos tostaat dezhi? Kredet em boa monet d'he goulenn d'ober un dro dañs ha lañset an traoù, setu. En ur lod e oamp e chom a-houde daou vloaz bremañ. Ha drol a-walc'h eo, met e Gurgam, just er lec'h m'hor boa welet ketañ, hon eus kavet ur ranndeiz. Eno hon eus gwraet hon nec'h bihan. Fiskal emgavañ enta. Oh, fach e vez etrezomp ur werenn amzer ivez, forset mat. Met kement-se a bas ker bihan evel ur barrad glav e miz Mae. Adal ma paeo. Un tamm taran on gant ma istorioù karantez. Marse 'teus-ti doare unan da gontañ din ivez, 'teus ket? Mem Loeiza, me oar goañ, 'vez pechet gant ur gelionenn dall, ur boser a Wened, 'lârer. Poent 'm eus e kordenn, me lâr dis.